Был көн минең иҫемдә бик яҡшы ҡалды. Һауа торошо матур, кешеләр үҙ-ара һөйләшә. Сәлам, хәлдәр нисек? Көтмәгәндә ямғыр ява башланы. Һәм мин. Ямғыр, ағас аҫтында йәшенәйем. Ямғыр тиҙерәк бөтһә ине, юғиһә эш буйынса осрашыуға һуңлармын. Ямғыр тағы ла тиҙерәк ява башланы. Бына уңдым, хәҙер мотлаҡ һуңлайым инде. Минең яныма ҡапыл бер егет килде. Киттек. Нишләп мин һинең менән бергә барырға тейешмен? Мин бар ярҙам итергә уйлағайным. Мин уйланым да ризалаштым. Көтөгөҙ. Уйланыңмы? Әйе, беҙ бергә бер зонт аҫтында барҙык. Һеҙҙең исемегеҙ нисек? Алиса, Һеҙҙе ҡайҙа? анау иң оста торған өйгә. Оҙатыуың өсөн рәхмәт. Осрашыуға һуңламағанһығыҙҙыр тип ышанам. Һуңланым инде. Ярай, ул эш миңә оҡшамай ине. Ә ысынында мин был танышыуға шат инем. Алай да ямғыр ява башланы. Һеҙгә нисек рәхмәтемде белдерергә мөмкин? Әйҙәгеҙ телефон номерҙары менән алмашайыҡ. Киләһе осрашыуҙы билдәләр өсөн. Ярай, мөмкин. Һау бул. Мин шылтыратырмын. Һау бул, мин көтөрмөн.